tei phala kuthani mungwi tei oro luku kubang ma saki khlaiयै nung no ani kaijak sai hinai gosiu tini ni simi ani langma tongsak jotto jorawano kaham jorawbo hamya jorawbo tongthok jorawbo tongthokya jorawbo masawi tongphubo bial jorawbo nung no ani sai hinai gosiu tongnai jengma hamjaknai sini bagi kalbari krusut thwirinai subrai jisu sini nukhung ketalno khairok jadi amen hambai roming tongari tini kheros rom laiside tai yak langkano yakari mangya suri nai kai toni mungwi borok semai tangka semai saki khlaikya